maire de Charles Nessi, l'envòia al mercat per vendre de burre. Faliá de burre dins l'ostau, e i dièt: «Tu, tè, Tran, te cau anar vendre aquela còca de burre al mercat.» E arriba al mercat, me dièt: «Mefia-te, parce que trobaràs pro de femnas, mès aquelas que parlan tròp, mefia-te, parce que aquò's pas aquelas que te cromparàn.» E en arribent, li demandèron: «E ben, Tran, quant ne vòls d'aquela còca de burre?» «N'i a pas per vos, parlatz tròp.» E quò durèt un moment, al cap de mossí, per dire, se n'anèt, i aviá una estatua dins lo vilatge, e que èra un pauc vièlha, e i aviá un bèl daltò, coma fai uèi aquí. E lo vent la fasiá saquejar, e boscava lo cap totjorn coma aquò. E dièt: «E vos, madama, voliatz pas de burre?» E l'estatua se metèt a far coma aquò. E fasiá: «Oui, oui. E oui, mès oui, caliá, i pausa lo burre, aquí, vos caliá me pagar.» Mès l'estatua botjava pas. E al cap de mossí, Tran qu'aviá un pau a la mòrt: «E se aquò dura atau, te vau paupar la codena.» E en efèt, atapa lo baston e fot un còp a l'estatua. E l'estatua se tomba e totas las pèças qu'i aviá dedins s'escampilhèron per tèrra. Mès coma Tran èra onèste, ramassèt aquelas qu'i caliá pel burre, e pas mai. E après lo monde del vilatge dièt: «Tè, lo vent a derrocada l'estatua.» E anèron quèrre lo curat per ramassar las pèças, e voilà. E un autre jorn èra anat a la fièira, e l'intencion de crompar un asenon o un polin. Alèra, sul mercat, i aviá pas res mai qu'atau, i aviá un gars que vendiá de las cochas e de melons. Alèra dièt: «Oh, mès si», coma lo sabiá un pauc simplòt, dièt: «Mès aquò d'aquí, amb aquò d'aquí auràs un polin. Auràs, alèra, te cau lo prendre, lo coar sai pas quant de temps.» Alèra, en tornent partir del mercat, s'arrestèt per un maison preissat, atanben, e pausa son melon, sa cocha, sul bòrd del tèrme, aquí. E coma èra en tren, un còp un pauc de vent arriba, se'n va, e se lèva, e mème temps que pensava de part de sa cocha anèt petar per un aure, truquèt un aure. Al mème moment, una lèbre se'n va, que siá derrenjada, e que se metèt a cridar: «Polinon, Polinon, Polinon!» Aquò que lo polinon camina totjorn.